Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне, сакӑр уйӑхри экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи пысӑкланнӑ, предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Ҫур ҫулта производство индексӗ 102 процента ҫитнӗ. Республикӑри предприятисем вакунсем, атӑ-пушмак, пластмасс, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарти трактор завочӗ кал-кал аталаннине палӑртмалла. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи сакӑр уйӑхра 292 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 23 000 тенкӗпе танлашать. Ӳсӗм 8%. Кӑрлач, ҫурла уйӑхӗсенче республика бюджечӗ профицитпа пурнӑҫланнӑ. Тупӑш 33 миллиард тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ.